Ini adalah cara alami untuk mengobati batuk dan pilek ataupun demam kepada anak-anak. Kita siapkan 2 siung bawang merah yang telah dikupas kulitnya dan 1 botol kecil minyak kayu putih. Setelah kita siapkan bahan-bahannya, lalu kita kupas bawang. 2 bawang ini kita kupas, lalu kita iris kecil-kecil dan menjadi seperti ini. Bawang merah yang sudah dikupas ini bisa dicampurkan dengan beberapa tetes minyak kayu putih untuk menyembuhkan batuk dan pilek pada anak maupun demam. Setelah kita tambahkan minyak kayu putih, kita bisa meremas lembut seperti ini untuk bisa kita oleskan ke tubuh anak, yaitu bagian dada sampai perut dan bagian belakang yaitu punggung pada anak. Bisa diaplikasikan ketika akan mau tidur atau pada pagi hari ketika bangun tidur untuk merelekskan anak supaya bisa mengobati batuk pileknya dan bisa pileknya menjadi plong, batuknya juga sembuh. Bisa diaplikasikan oleh bunda-bunda di rumah agar anak cepat sembuh dari batuk dan pilek. Terima kasih.